Chinya ma. Hindi naman na yun eh. Nano ka lang yung boy? Duron po. Duron. Hindi na may 5. 5 po. 5. 5 sa pito. 5 sa pito. Boy. Eme. Lalim na pala. Ayan, sikat din. Ma 500 ka kanyan, boy. Kaya ano maka-vlog? Alam mo San Fernando. Alam mo San Fernando. Ayan, katropo. Alay, San Fernando. Oh, kilala na kapin yan. Kilala din. Sikat na po eh. Sikat ni Dor. Abetala po mamiyere lip goods kaya ni King si Chupatu. Ne po, kaya ni King Barangay Pagiruan. Batman and Robin. Ay, Batman. Ay, Robin o. Bisi yung mga chismis. Chismoso yun. Next, antika. O yan, boy. Pangaras talaga kay Ngantini kami. Alam mo ito nandiyan milalaban lagi kay Miyabe lang. Oo naman, alam politika ini at sa anong kalamidad ini abi-abi tamo. Saup-saup para kay Banyulong ni Balen. Florida Blanca kaya abi Duron TV. Boy. Kami, mamiya ka naman. Ay, mamiya ko. Kumana na, boy. Nangapatakla na yun naman ni Duro, no? Oh,